Pernah dengar suara bung tahu peraungan dari langit, tapi nggak ada petir. Sebelumnya, like dan subscribe dulu guys. Itu bukan ledakan UFO. Mungkin ini disebut skyquake. Suara misterius muncul tanpa asal jelas. Pernah terdengar di banyak tempat, termasuk Jakarta dan Jawa. Sumbernya bisa karena gas, gempa kecil, atau meteorit. Belum ada yang pasti. Bikin merinding ya? Ingin tahu lagi fenomena langit paling aneh? Jadi follow terus info fakta unik dan aneh.